Allô, madame Chanel Oui, c'est Chanel elle-même, en personne au téléphone. Félicitations, madame Chanel. Vous avez gagné un séjour de cure Weight Watcher. Quoi? Un séjour chez le curé de Saint-Sauveur? Vous ne connaissez pas Weight Watcher, madame? Oh non, moi, pour ce moment, j'ai jamais entendu parler de ça. La cure que vous gagnez, c'est le best-of, le top du top. Oui, c'est vraiment le must pour perdre du poids fast and quickly, tout en s'amusant. Vous verrez qu'il peut être très agréable de manger light ou de boire des soft drinks sugar-free pour changer tout. Et je vous assure que vous allez devenir un top modèle ou une vraie finesse. France Bleu, édition spéciale. À Bremañ Keleier e Brezhoneg, la direction de France Bleu a décidé que les émissions en langue bretonne se feront désormais en français pour être comprises de tous. Bonjour chers auditeurs bretonnants. Vous vous souvenez du groupe de paysans de Ploudalmézeau parti il y a plus d'un mois pour un voyage d'études en Alsace. Ce groupe a participé aux vendanges, à l'entretien des vignes, à la mise en fût, etc. Ce voyage a finalement duré 2 mois, car c'était sans compter sur leurs ailes pour les dégustations des crus et leur penchant à ribouler en fin de journée. Le groupe a vécu des aventures rocambolesques, dont plusieurs jours passés en garde à vue pour tapage nocturne après avoir été intercepté par les gendarmes en état d'ébriété. Le breton, pas les gendarmes. Sur la place centrale de Colmar, à 2h du matin, chantant à tue-tête la chanson bien connue En inigo the Zablougine, ce qui a été compris comme une chanson à la gloire de Poutine. Ils se sont vus aussi confisquer leur téléphone pour l'enquête. Nous prévenons donc leur famille de leur arrivée imminente au pays. Et maintenant, une chanson traditionnelle. An hini gozh gaz kozh, an hini gozh eo sur. An hini gozh eus a Blougin a zebr birvin hag a ev gwin. An hini gozh gaz kozh, an hini gozh eo sur. An hini gozh eus a Blougin oc'h evañ dour o staotañ gwin. An hini gozh eo va dous, an hini gozh eo sur. Mat, biskoazh kement all, kouezhet ar bed d'ar fall, al lofre-se a bako e pegement! Pa n'gavo en-dro d'ar gêr, 'zeus ket moaien da fichout war ar gwazed pa vez laosket o-unan da fringal dishual. Te eo, ma Doue! Me eo Teo on ya! Teo hag ez on! Ho! Met te, va dousig, pegen koantik! Wouh! Met te zo kaer! Ken kaer ha kaeroc'h eget un aelig Doue! Oh, va Doue! Met te zo sexy! Me me'm eus ur wregig nevez bremañ! Eo, nompas profitañ evit reiñ mel ha pour din evit bezañ pardonet. Ha petra 'peus graet du-hont evit dont ken lart-toaz e ken buan all? Emaout evel ar ar pemoc'h er presbital, ar gwechall gwechall. Ha ken pounner hag ur vuoc'h hag ul lomer! Ha pa soñjan mat, te o rebech din kemer pouez drebiñ re sañset. Ha cheñchet penn ar vazh, hein? Ha logodenn en deus drebet an targazh. Ha peus ket kollet da dleout lenn doare, lanfre. Ha perak 'peus ket pellgomzet din abretoc'h? Eh ben, va fellgomz An telefon a zo pilet e-barzh er penaos er varrikennad bras a doa gwin gwenn, bras-bras spontus. Ha me 'm eus renket klask an ailhañ 'barzh memes, 'barzh ar gwin kwa, an ailhañ 'barzh ar gwin evit klask va fellgomz ha ne gaven ket setu. Bon, Hag eo bet ret evañ tout ar varrikennad gwin gant ar skipailh karedoù là evit kaout anezhañ en-dro, kredabl sur. Oh là, va dousig, arabat krediñ seurt kaozioù. Ni zo bet fur aon a vezañ studio, hein. Ha ni zo bet aon evit studial, da staj labour-douar. Oh, non pas kanañ kantikoù-seurez din. N'on ket ganet da sadorn da noz, met... Ha pe... RBO. Ah, emañ o paouez klevet keleier RBO emaon. Ya, petra 'peus klevet war RBO? Radio ar Vro, RBI, Radio an Ti. Ya, c'hwi zo kañfarted pa'z eo pell deus an ti, dishual ha digabestr. Ma pezh a gont, gwir eo, gwir eo. Ar gwellañ eo prizontet a vez chom atav doc'h an noz met pezh a gont va gwreg mignon, va goantig eo bezañ distro, distro d'ar gêr ha bezañ degemeret gant va gwregig ken karantezus, ken seksi oh ! Renket eo an afer-se diwezhatoc'h. Evit poent e vi lakaet e rejim, e rejim seurt, war an dour nemetken. Oh ! Dizounet e vi deus ar gwin milliget. Diaes eo dizounañ al leue kozh eveldon. Dizounet e vi memestra ha tailhet ar boued dit da heul. Lakaet 'peus ac'hanon war an hent mat. Din-me da skoazellañ a ran out bremañ. Ah, mat. Ale, deomp, ha e vo renket an traoù. Mat eo dousig. Oh, kaer ha plijus meurbet eo bevañ asambles evel koublad unvan e skoulm ar garantez. Ale, deomp ouzh taol ha drebomp e kolli da gof. Ale, hiziv 'vo nemet karotez, tomatez ha saladenn. Ale, kant gramm nemetken. Ale, dreb. Ale, jus sitron evit ar gorre. Oh, oh, keuz am eus d'ar brezel a choukout hag ar gwin gwenn. Oh, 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 torr-penn ha torrer ouzhpenn eo ar rejim daonet Breizh. Oh, me 'mije c'hoant mont da glask ober sport da glask ober jiminas kwa, evit koll pouez express hein, ha ma sachemp an daou ma sachemp d'ober un droiad war velo betek oh pell vro, betek Bro-Roumania. An daou asambles. Oh ya, va kêr atav! Kêr atav? Benn dek minut me 'vo prest. Me hag a pako ac'hanoc'h buan a-walc'h peogwir me on kalz skañvoc'h egedout. Oh ya, evit poent skañv, met prestik me ivez deuio. Valérie, o poaniañ war velo, o teuiñ teuin da vezañ treut, tanv, moan ha skañv evel gwechall, hein? Ya, ya, allez, deomp an daou. Allez, deomp da profitañ deus ar vuhez, da, da bourmen, da veajiñ, ha da zañsal, ha mat-tre da beuriñ, da peuriñ 'barzh ur park all. Me 'meus emmet dek miz da c'houl va yaouankiz, da c'houl va yaouankiz.